Mi dispraxit piciocus, ma eis sbagliau persona. Castiai ca non seu stau deu a furai su satitzu a tziu Antoni. E comunque, cant'annus de galera mi fadeis fai? Tresi? Sa, datu ca ci fia, apu furau puru is procus, is brebeis e puru is puddas. E m'est praxu, praxu meda. Sa pudda dd'apu fata cun patata e rosmarinu a su forru. Mi dispraxit po tziu Antoni. Non depia furai totu cussa cosa, ma seu stau custretu.